El último Gran Premio de MotoGP 2024 se disputará en Montmeló. El circuito de Barcelona-Cataluña es el elegido para albergar la cita final de esta temporada. Y atención, la fecha se mantendrá. Será el fin de semana del 17 de noviembre, como en un principio estaba planeado para el Gran Premio de Valencia antes de su cancelación. MotoGP había barajado 4 alternativas, tal y como os conté, y finalmente el circuito de Barcelona-Cataluña es la elegida para albergar el último Gran Premio del año. Una decisión que, según trasladan desde Dorna, se ha decantado mayormente por motivos logísticos. Es el mejor lugar dada la proximidad a Valencia, ha dicho el director deportivo Carlos Ezpeleta, en referencia a los viajes ya planificados para aficionados y equipo.